Komunikasyon, pag-ampo ngan pagsisimba. Ano? Waray gamit iton aton pagkinumpisal kun di kita mag-aampo ngan maniningba. Asya it anak pahinumdom han mga kinumpisal, kalikuha niyo nga masimba na kam pirmi kada may misa dinhi. Kay waray gamit han aton paglilinis han aton kalag kun diri kita pagdadadon ngada hin pagsisimba. Asya it ano nga nasugak han una, ika-16 mangungumpisal kita, pero it First Communion it kanan Sabado pa it schedule. Nga nakauna, bangin pa in magpakasala. Ano? Salit mo pa diretso na para pagkarawat niyo kan Cristo, waray niyo bisan ano nga bahid o dum-it hiton sala. Ano? Salit, uruni na, asya kay mangungumunyon na kita. Diri naman karuyag sidngon, kahuman hin, human na, Padre, diri. Lugod kita ngadto hin pag-aampo ngan pagsisimba. So, ayaw kita paghunahuna nga, okay na, human naman. Human hin nga adlaw, waray na. Tat sunod nga schedule dinhi na nga Sabado. Paninmangahaw ka, ano? Kay sayang ini nga grasya nga aton nakarawat sa Dios. Kinahanglan, aada, ano, iton aton pirmi kasingkasing nga abri hiton grasya hiton Dios dida hiton misa. Padre, ano nga klase nga grasya? Grasya nga diri kinikita. Sugad hiton kamainilogon, pagpasensya, di kita diretso nahaharingi, pagpapasaylo, kakukontento hiton aton may-ada, salit di na kita tigkawat kay kontento naman kita ihinahatag ha aton hiton aton kag-anak. Asya ini nga mga grasya it ihinahatag kada naton pagsisimba ngan pangangadi. Ano? Padre, ano, asya la it tubtob, pangadi na la, pag-ampo na la, pagsimba na la. Diri. Sana iton aton naman pangangadi, pagsisimba, pagdad-on kita ngadto hin pagbuhat hin maupay ngada hiton aton igkasitawo, ngan pagserbi ngada hiton aton simbahan. Mga shepherd. Pwede kamo hit dinhi maging sakristan, paagi hin pagpakita nga nagsiserbi kamo sa Dios. Ano? It iba naman, Padre, di man ak maaram kumanta. Pwede kamo pumulig dinhi paglilinis, ano? Usa nga paagi it pagserbi ha simbahan. Iton aton mga lola, mga lolo dinhi, ha kamaihaan nga panahon, an ira pangunguna dinhi pag-aampo, panginginana hiton aton chapel, usa it nga pagserbi naman hiton aton simbahan. Pero it giuupay, pagdad-on kami hiton aton pag-iinampo ngan pagsisimba, ngada hin pagin mag-upay nga mga kabataan. Makakasiring kamo nga aada it grasya hiton Dios ha ak, kun nagiging mag-upay kita. Kun han una, tigbaton la ak kan apoy pag sinusuko ak, yana, nabali na ak. Kun han una, ura-ura nakaringit kan apoy, diretso ko binabaton, yana, naiilod ko. Di ak nabaton. Ano? Ini mga grasya tikang sa Dios. Kun han una, di ak nabali kay nagsisinilpon la ak. Yana, binabayaan ko it cellphone ko, nani sugo, nabali ak. Ano? Asya ini it mga grasya nga ginhahatag hiton Ginoo. Ano? Kun han una, gimumulayi ak. Yana, di na ura-ura, naiibanan na. Kun han una, pirmi ak nagchi-cheat pag may eksamen, yana, nag-aaram na ak. Ano? Sana pagdad-on kita hiton aton kamasimbahon, ngada hin pagin mag-upay nga mga tawo. Labi na hikamo nga mga kabataan, ano? Hikamo nga mga kabataan, madali na la it distraction ha iyo yana. Cellphone labi na. Pipira dinhi it piso wifi ha Taglaongan? Damo na, ano, alas ano kam nagwa-wifi? Alas 12, ano, nakaturog it iyo kag-anak. Ato kam bida, naabot it iyo bakla, it piso wifi. Ay, mangga. Pipira na it iyo uyab, dida it cellphone. Damo na, ano. Ay, kamo hit, pang-eskwela la anay ka, ano? Pero siring ko pa, katapos-tapusan, sana asya it aton makuha nga grasya. Pero antes ini, pangaroon ta iton nga grasya nga maging mainampuon kita, maging masimbahon. Ikaduha, nga ma-transform kita, ma-convert kita hit aton kamahinampunon, kamasimbahon, ngada hin maging mag-upay nga mga tawo. Kay iton aton pagbuhat hin maupay, asya ini iton magiging basihanan hiton Dios para karawton kita didto han ginhadian han langit. Waray gamit kon mahinampuon ka, masimbahon ka, pero giaanimal it im batasan. Di ka hit kakarawton ha langit. Kay waray siring an Ginoo nga kon mahinampuon ka, automatic langit ka. Kay may-ada lain nga istorya hit ebanghelyo nga nasiring hi Jesus, diri ngatanan nga nasiring, "Ginoo, Ginoo," makakasulod han ginhadian han langit, kundi adton nagbubuhat la han kaburut-on han Dios. Ngan amo ini an paghigugma han Ginoo, ngan paghigugma han igkasi-tawo. Asya ini nasudlan man ni Jesus nga may-ada nga hiuuna, ini nga mga magsimbahon, mahinampuon nga mauurhi. Pero may-ada nauurhi, diri magsimbahon, pero maupay babtasan, mabulig ngada hit igkasi-tawo niya nga mahiuuna. Ano? Labi na iton aton mga katigurangan, huwag nating hayaan, ano, nga tubtob la kita pag-ampo ngan pagsimba. Sana mabag-o naman iton aton batasan. Maging mga buotan, mag-upay kita nga mga tawo ngada hiton aton igkasi-tawo. Ipadayon naton ini nga aton santos nga misa nga puno hin pagpasalamat sa Dios. Hini nga dako nga grasya nga nakarawat naton, labi na hini nga aton nga mga kabataan. An grasya han Ginoo, an grasya niya gugma, ngan an grasya niya kaluoy. Sa ngaran han Ama, han Anak, han Espiritu Santo. Amen.